Action. Ingeta, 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 c'est votre humble serviteur, Mbuta Nzinga Kawandiako, Mfuma Ndamba, Mwana Nsundi, yenge mu tatu kia mase. Vraiment, kiese kia kingi mu vutuka evo mu kwiza diaka va ntwala eno. Bonso bu luzeyi vo, mu lusansu lwa Kongo, tekila mwana Nkongo kabaka mpova, yandi bindamene mu kisansa. Vraiment, lelo tokolobela na trois langues, tokozala Lingala, Kikongo et français. Mais en tout cas, plus nde Kikongo, c'est parce que nous sommes les Bakongo. Je suis Mukongo. Comme vous le savez, je suis Mukongo. Donc, Mukongo qui signifie colonne vertébrale. Colonne vertébrale, sans colonne vertébrale, mutu akotelema te, la personne ne peut pas se mettre debout sans la colonne vertébrale. Et notre pays, la RDC, sans Mukongo, le pays ne marchera jamais. Je vous assure, Mukongo. Alors, tel que l'aigle géant du Kongo Central, Mbuta Nzinga Kawandiako, c'est un Mukongo, raison pour laquelle nous allons utiliser la langue mère de Bakongo, c'est le Kikongo. Le Kikongo, c'est notre langue. Le Kikongo, c'est notre langue. Vraiment, là, c'était l'introduction de notre vidéo d'aujourd'hui. Alors, le sujet d'aujourd'hui, unu tuna vovila nsamu wa kinkenda beni. Tokolobela likambo moko ya mawa. Dossier ya bandeko na biso bakufa na Songololo. 15 adeptes tués. 15 adeptes tués à Songololo. Mpangi zame, nsamu wawu mpasi weti vanga mu ntima, evo mpasi vanga mu ntima. Tukila bambuta bafwila, te ti toko bazika. Bon, tuvova à partir ya ndiamunu wawu. Tolobela à partir ya ekundameli na bango. Après avoir été enterré, personne n'en parle. Personne n'en parle. Sauf l'aigle géant. C'est mon devoir. Bantu babingi si bakukiyuvula, mu diambu dia nki aigle géant keti mana vovila nsamu wa mpila yayi. Nazokolobela likambo oyo, c'est parce que ezali un devoir ya biso Bakongo. Moi Mukongo, il faut nalobela likambo oyo. Ebele bakomituna mituna, mais pona nini kaka yo? C'est parce que nazali parmi ya ba adeptes ya Bundu dia Kongo. Donc, bantu bo bavondwa, bantu bo bavondwa, bandeko oyo baboma, c'est mes frères, bandeko na ngai, mpangi zame. Mu diambu dia nki mfweti dingalala? Pona nini faut nazala kimia? En tant que naza na likambo moko boye ezo ko blesser ngai, en tant que nge na ye diambu dieti kunkwamisa mu ntima. Twalomba kwa madingizi ma nsi. Tosenga epai ya mikonzi ya mboka basala ba enquête mu diambu dia bampangi bo bavondwa. Mpangi zame, mpasi dieti kumpanga mu ntima. Ça fait très mal au cœur de voir que les semeurs de troubles, les tueurs, les criminels là sont libres jusqu'à ce jour. Entre-temps, il y avait des morts d'hommes. Bantu bavondwa, baboma bango na ba machette. Mpasi kiadi. Kiadi, kiadi mpangi zame. Alors beno Bakongo, tudingalele kweto. Kweto tweti kwenda, tozokende wapi? Où nous allons? Mbazi tuna zaya nani wena nani ku nsi yayi. Mbazi tuna zaya nani wena nani mu nza yayi. Kiadi. Kiadi kwa beno lweti kuna nginga ya mambi. Malheur à vous. Qui tue par l'épée péra par l'épée. Wabokila tembo, sikila mangondo. En tout cas, c'est vraiment malheureux de voir que les 15 adeptes tués jusqu'à ce jour, les criminels ne sont pas encore saisis. Sont libres, ils circulent librement. Et les innocents de Bundu dia Kongo, arrêtés en 2017, jusqu'à ce jour, ils sont dans des prisons. Là, c'est grave, hein? Là, c'est grave. Bobo bafweti sembwa ku mbazi. Bobo bafweti lembwa sembwa mu boloko. Ye bena Dimbu est là. Mbuta Bakulusala est là. Et les autres. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Donc, les injustices seulement chez les Bakongo, seulement à Bundu dia Kongo. Et vous les autres, ba loi na bino, ba constitution na bino, mboka na bino, basoda na bino, nyonso ya bino. Merci à vous. Merci à vous. Mais le ciel vous voit. Le ciel vous voit. Udianga mfilu, yani ulombanga meno. Batata bawu vo, udianga mfilu, yani ulombanga meno. E kwa beno lweti dia mfilu, meno lwena lomba. Quant à moi, l'aigle géant, je ne cesserai jamais de dénoncer tels actes. 15 adeptes tués, sans jugement. Les fauteurs de troubles sont libres, circulent librement dans la nature. Et les innocents de Bundu dia Kongo arrêtés depuis 2017 sont toujours condamnés. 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 Vice-versa. Bandeko na ngai, mpangi zame, boyoka histoire oyo. Ludimba histoire ya mpasi, ya mpasi, ya nsoni, ya mpasi. Je me pose des questions vraiment. Na ngieti kiyuvula biuvu mu nsamu wa mpila yayi. Yaya dimosi ku Lufu, il y a une maman ici à Lufu, au nom de Yaya Mpwenia. Yaya Mpwenia. Cette maman s'appelle Yaya Mpwenia. Ngudi yoyo nkumbu ani Yaya Mpwenia ku Lufu. Frontière entre la RDC et l'Angola, Lufu. Il y a un marché qui est là, on appelle ça Lufu. Yaya Mpwenia, son mari a été assassiné ce jour-là, parmi les 15 adeptes tués. Son mari était assassiné. Son mari à la morgue. Après quelques mois, ses enfants tombent malades. L'une de ses enfants tombe malade. C'était la troisième enfant. Tombe malade. Personne ne peut venir à leur secours. Yaya nweni, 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 mwana sidi nkeni yaka, mwana abongi mwa ndambu, mususu azomi malade. La deuxième. Deuxième mwana malade, ba, ba, ba. Mwana ya liboso susu malade. Donc, il devient trois enfants malade. Et la quatrième enfant, encore malade. Yaya Mpwenya. Beaucoup la connaissent à Lufu. À savoir, c'est Yaya. Son mari était tué parmi les 15. Leur maison à Lufu était saccagée, pillée par les hommes inconnus. Et Yaya Mpwenya à Lufu, ses quatre enfants est tombé malade. Elle se retrouve vraiment à rien. Mbongo te na maboko. Imaginez que mobali na ye babomi ye. Après koboma mobali na ye, bake koyiba bango ndako nyonso. Et après quelques mois, elle azongaka na ndako na ye. Bana, tous les quatre bana malades, je vous dis sincèrement, gravement malades. Babela mu ngolo. Vo kweti kwikila ko, contacter quelques frères à Lufu, tuna histoire oyo, bakuyebisa yo. On va vous informer histoire oyo naza kobetela bino. À Lufu, Yaya Mpwenya. Et en tout cas, mwana wa ntete, ka yani ya nkedi ya nsisi beni, evo yena ya nsisi beni, elle devait se rendre à l'hôpital de Lume, à Kimpese. Parce que dans la circonscription de Songololo, la grande hôpital, c'est Ime et Kimpese. Et Yaya Mpwenya s'est rendu à Lume, ata 10 francs te na maboko. Ka kima ko va mo, Yaya Mpwenya neti mwana ku lupitalu ku Ime, mais ka 10 francs ko va moko. Tuku dia ni vondolo kazikule tuku wakidi ku morgue. Nzo ani meni mpiwa. Bana baya malade, babeki bimbevo, bana baya. E wo wa ntete, en tout cas, cas grave ya saka, wele yani ku Ime, ka 10 francs ko va moko. Histoire yayi mpasi kumpengi mu ntima. Et Yaya Mpwenya s'est mis à demander de l'argent en cours de route. Abandi kosenga mbongo na nzela. Tonene lomba mbongo mu nzila. Yaya Mpwenya ku Lufu. Elle a commencé à demander l'argent en cours de route. Elle est devenue, je ne sais pas quelle qualification les autres ont la collée. Un jour, l'un de notre frère, le grand frère Ambuta Kitembo, le grand frère Ambuta Kitembo, Mbuta Beckman, Mbuta Luyindula, Mbuta Luyindula wakala mu kumbi dimosi, azalaki na mutuka moko, bawuti Kinshasa, bazoya Kimpese. Aleki Ime quelque part. Amonaki yaya te. Yaya abandaki kosenga chauffeur ya mutuka wana mbongo. E chauffeur ya mutuka wana abengani ye, afingi ye: "Longwa! Ndoki! Beno baba, izi ndoki zazi, beno ni zindoki zazi. Beno kuvana mbongo, izi wele yungula." Et subitement, Mbuta Luyindula était dedans, a vu Yaya Mpwenya en disant: "Ah! Yaya Mpwenya!" Parce que bazayene, bayebanaki. "Chauffeur, ofingi mama? Mais je la connais. Yaya, qu'est-ce qui se passe?" Et Yaya Mpwenya a raconté toute cette histoire à Mbuta Beckman, à Mbuta Luyindula. Et notre frère s'est mis à pleurer. Wabeki quelque chose yakala yani mu poche. wavaikisa ye wamumvana. Mbuta Luyindula yani vo: Ah, yaya, ku Lufu tukalanga ye mbuta dimosi, wena ye mvwilu zafwana. Na Lufu tuza na ndeko moko boye azalaka na mbongo, azalaka kesa. En tout cas, naza na numéro na ye, contacter, est-ce que yo oyebi ye te? Nkombo na ye Mbuta Ndefi. Kwa bantu bakwenda ku Lufu, makesa kwenda ku Lufu, bazeyi Mbuta Ndefi. Même makesa mena ku Ngola, bazeyi Mbuta Ndefi. Et yaya Mpwenya a répondu à Mbuta Luyindula que: Mbuta, Mbuta Ndefi, yani diaka, bima bia bionsono kamana yibwa. Donc, on a pillé encore Mbuta Ndefi. Et Mbuta Ndefi avait des pharmacies, tout pillé, des boulangeries, tout pillé, des boutiques, tout pillé. Qui peut venir secourir les Bakongo? Nani lenda kutuvuluza? Kiadi. Tulanda nkunga wau. Mosi tuna vutuka. Tulanda nkunga wau, mosi tuna vutuka. Tolanda nzembo oyo, bongo tokozonga. Lulanda nkunga wau, mbosi tuna vutuka. Oyo, oyo, bika nyongelele. Oyo, oyo, bika yaulelele, mabanza. Ne Muanda Nsemi mu nkento mu ngeye kenina. Ne Muanda Nsemi mu nkento mu ngeye kenina. Oyo, oyo, bika nyongelele. Oyo, oyo, bika yaulelele, mabanza. Ne Muanda Nsemi mu nkento mu ngeye kenina. Oyo, oyo, bika nyongelele. Oyo, oyo, bika yaulelele, mabanza. Ne Muanda Nsemi mu nkento mu ngeye kenina. Ne Muanda Nsemi mu nkento mu ngeye kenina. Oyo, oyo, bika nyongelele. Oyo, oyo, bika yaulelele, mabanza. J'espère bolandi nzembo. Lulendi nkunga. Ne Muanda Nsemi vuvu kieto kwa ngeye kenina. Ne Muanda Nsemi vuvu kieto kwa ngeye kenina. Aya, aya, bika ya ulelele. Aya, aya, bika ya ulelele, mabanza. Alors, le seul notre leader, le seul notre leader et sauveur, le seul. Sans lui, kiadi kwa beto. Il s'est mis à défendre les Bakongo, les intérêts des Bakongo. Mukongo. Les intérêts des Bakongo, Mukongo. C'est lui. Il était persécuté jusqu'à... Il est persécuté à cause de vous. Le seul leader qui sacrifie sa vie à cause de nous. Un grand merci à vous, un grand merci à vous, l'honorable Muanda Nsemi, Mfumu Muanda Nsemi, Ne Muanda Nsemi, Ne Makandala, Ne Mavwemba Nkosi, un contre tous. L'homme aux situations difficiles. La tête chauve, fils du léopard. L'homme à la soutane jaune. Nkulu wa moyo, walesa, wa kanda dia Kongo. Vous êtes le seul. Un grand merci à vous. Un grand merci à vous, Mfumu Muanda Nsemi. Grâce à vous, meso meto mameni temuka. Meso meto mameni temuka. Meso meto mameni temuka. Oh, tata Kukayengele. Wiza lwavwika mvwela ya lendo kwa Mfumu Muanda Nsemi. Mpasi kavana Kongo ndungunu, kadi vo ka yani ko, nani diaka? Yani lwabieka mu mazulu, kiza kavuza kanda dia Kongo. Kansi tala mvita, Bakongo bamuntekele nima. Kiadi kwa beno Bakongo. Nous sommes manipulés, traités comme des chiens dans ce pays. 15 adeptes tués. Les autres sont plus de 41, plus de 80 adeptes, plus de 100 adeptes condamnés. Et nos frères arrêtés depuis 2017, Mbuta Bakulusala, Yaya Benadimbu, toujours en prison, les autres condamnés à mort. Qu'est-ce qu'ils ont fait pour subir ça ? Condamnés à mort. Les Bakongo, organisez-vous, sinon tant pis pour vous. Les Bakongo, organisez-vous, sinon tant pis pour vous. Condamnés injustement, tués injustement. Écartés de la scène politique injustement. Persécuter notre leader Mfumu Muanda Nsemi, c'est persécuter tous les Bakongo. Vous allez se poser des questions. Je parle au nom de qui ? Je parle au nom des Bakongo. Je suis Mukongo et je parle en tant qu'un adepte de Bundu dia Kongo. Et raison pour laquelle je défends mes intérêts, je défends mes frères qui sont partout dans des prisons et les autres tués. Mpangi zame, makesa mamana fwa basisa bakento bana. Makesa ma bakento mafwa masisa bambuta ye bana. Qui s'occupe d'eux ? Twena bankaka bafwa, nkento fwidi, ngudi, bakala fwidi. Nkento bakala bafwidi, bana basidi. Qui s'occupe d'eux ? Kiadi ba mayala ba Kongo. Et vous, les dirigeants de BDM, que dites-vous ? Où est l'organisation du parti ? Plusieurs veuves, plusieurs orphelins dans notre mouvement. Organisation ka yena ko. Notre maître vit dans la misère. Nkaka Ne Muanda Nsemi mu mpasi kena. Nani weti kwiza kumvana quelque chose? Nani? Personne. Mais nous sommes partout dans le monde. La sagesse Kongo enseigne aux adeptes de Bundu dia Kongo. Enseigne aux adeptes de Bundu dia Kongo. Kondwa mbongo kati kala na bantu, kadi bantu ni mbongo. Et notre maître a sa population. Nous sommes nombreux. Mbongo ya organisation ekendaka wapi? Ba orphelins bazo ko souffrir. Ba yaya mpwenya bazo souffrir. Ba Ne Kongo. Imaginez Ne Kongo akatana loboko. Akosala ndenge nini? Maboko ekatana, akosala ndenge nini? Sikoyo, il a une famille. Comment vivre? Nous devons, tubindamene kikubika, organisation ka yena ko mu parti eto. J'interpelle le vice-président Mbuta Wampuna, le secrétaire général Mbuta Kibangu, pensez sur ça. Pensez sur ça. Mbuta Wampuna, pensez sur ça. Nous avons plusieurs orphelins, plusieurs, des veuves. Bazo souffrir, bazoyoka mpasi. Bazoyoka mpasi. En tout cas, eza mawa vraiment. Je suis tellement pitié d'eux, tellement pitié d'eux. Kiadi kwa beto. Un grand merci à vous qui pensez votre terre, qui pensez votre culture. Un grand merci à Yaya Desua, Yaya Maimona, Yaya Makiese, Yaya Désolé. Un grand merci à vous de penser toujours Yaya Mungilu. Yaya Mungilu, un grand merci à vous. Mbuta Ntemo Anki, Mbuta Makanga, Mbuta Nteza, Mbuta Lema Mpanzu, un grand merci à vous de penser à votre terre, de penser à votre peuple. Mbuta Maduda, Mbuta Maduda, un grand merci à vous pour les contributions à nos frères qui sont dans des prisons. Mbuta Maduda, vraiment un grand merci. Parce que chaque mois, Mbuta Maduda atindaka mbongo mpo na bandeko baza na prison. Esengo mingi mpo na yo. Alors, Mbuta Maduda, organisez-vous de réfléchir pour le Kongo Central ou pour les Bakongo. Organisez-vous, sinon, kiadi. Nsinsani, nsinsani ya mu nza, makanda ye zindinga, nsinsani. Organisons-nous pour que nous puissions abattre les autres. Concurrence loyale ezali permis pa bato nyonso, pa peuple nyonso. E beto bwa ntangu ifweni mu songa, mu songa, mu songa ngolo zeto. 15 adeptes tués, nos frères condamnés depuis 2017, les autres depuis 2007, 2008, sont toujours dans des prisons injustement. Organisons-nous pour avoir une victoire. Un grand merci à Mbuta Zinu Ndombasi d'avoir pensé à ce frère Bakongo. Un grand merci à vous, Mbuta Zinu Ndombasi. Mu nkumbu a mfumu eto, Ne Mwanda Kongo, tuvovele bo, ingeta, i bobo, i bobo.